Mga presko, agniperikpisik pang mga bareta sa banwaan na buhi. Baretang buhinan! Bueno mga kabuinan, sa sato na mga presko agniperikpisik pang mga bareta. Buon nguwa na simana, anaisyon ta daw ag bagong schedule. Dati lunes hasta biyernes kita, alagad nguwa na lunes, miyerkules ag biyernes sa nakita. Entonces, 3 times a week. Ano oras niya na sa atin na live stream, magpoon sa oras na alas 8 hasta alas 8:30 sa gabi. Sa bagong maribisar na programa, kada episode magpasali kita ning mga bareta, magtampok ni mga persona, organisasyon o okasyon na nangyayari didi sa atin na banwaan. Apwera pa niya di, magpahayag kita ning mga importanteng anunsyo niya na mga paabuto na okasyon sa atin na banwaan. Ag iba pang public service announcement. Ag mga aldaw na hindi kita maka-live stream, siguradong nipatangran kita sa ibang lugar. I-anunsyar taman, kinag ko bago matapos ana sa atin na episode. Usad na earthquake drill ginibo sa Buhi Central School kaso nagtalikod na Huwebes, September 7. Ading nasabi ng drill, pinasilidad niya na lokal na gobyerno sa paagi niya na Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Ag niya na Buhi Fire Station bilang pakikiusad sa third quarter simultaneous nationwide earthquake drill. Sigun sa report niya na LGU Buhi PIO na si Grace Cervantes, pinartisiparan ng mga estudyantes, mga maestro maestra, ag mga magurang ading nasabi ng drill sa nasambit ng eskwelahan. Nag-ehersisyo ang mga kaaginan ng mga dapat gibuon sa panahon na agko linog arag niya na duck cover and hold technique. Apwera pa niya di, tinuruan pa mga kaaginan ag mga magurang niya ding mga otoridad mananagad sa search and rescue, first aid ag kin uno dapat ang mga gigibuhon kin agko kasulo sa paagi ning fire drill. Anak katuyuhan niya ding nasabi ng fire drill and earthquake drill tanganing mapreparar ana publiko urog na ading mga estudyante sa panahon ning kalamidad ag kasulo. Sa usad na pang bareta, nagpartisipar ang St. Bridget School community sa ginibong traslasyon procession sa imahe ni El Divino Rostro ag Nuestra Señora de Peña Francia sa siyudad ning Naga kaso nagtalikod na Biyernes, September 8. Sigun ki Assistant Principal Junjun Espiritu, nagbaklay ang mga maestro maestra niya ding nasabi ng eskwelahan poon sa Peña Francia Shrine hanggang sa Metropolitan Cathedral. Bilang usad na katolikong eskwelahan, taon-taon sira nag-iiba sa nasabi ng signifikanteng tradisyon. Tanganing ipamati ang makasug na debosyon kay Inang Birheng Maria bilang reyna ag patroning Kabikulan sa titulong Nuestra Señora de Peña Francia. Ading St. Bridget School pinagimaniar ng niya na Archdiocese of Cáceres alin sa dating manihamiento niadtong mga madre na Religious of Good Shepherds. Ana principal nguwan amo ana kora paroko niya na San Francisco de Assis na si Padre William Parde. Mientras tanto mga kabuinan, aabuton sa sobra sa kabangang milyong mga debotos alin sa manlain-lain na lugar sa Kabikulan ana nagpartisipar sa nasabi ng famusong traslasyon procession. Katakod pa niya Peña Francia Festival, nag-akot ning award ana Buhi St. Joseph's Academy sa ginibong First Bicol Regional CTP MAPE DRRM Parade Competition and DBC DLC and Majorage Exhibition kaso nagtalikod na Sabado, September 9 na ginibo sa Plaza Quezon, siyudad ning Naga. Ading sigun sa post niya na official page niya na Buhi St. Joseph's Academy, uruokbit ni Rapapauli ading minasunod na mga awards. Third place, Best Marching Unit, MAPE DRRM Boys Category 2. Fourth place, Best Marching DBC Lyre Majorates Category A. Fifth place, Best Marching Unit MAPE DRRM Girls Category 2.
10th place Best Marching DBC Lyre Corps Category A. Ading buhi St. Joseph's Academy sa liderato ni dating Bukal Manny Noble. Pirmi man na nagkakaagong mga awards kada taon sa Pigibong Parade in koneksyon niya na Peña Francia Festival. Sa Bareta taman sa St. Francis of Assisi, nagraduar ang mga partisipantes niya na Batch 122 sa Paris Renewal Experience. Kaso nakaaging Domingo, September 3 sa St. Francis of Assisi, Paris Center. Ading nasabi ng okasyon dyan sa simbahan na sigun sa chair couple na si Konsehal Maria Vella Zantua Nonato ag dating Konsehal Ramon Nonato na ading pregs usad na weekend encounter kay Amang Diyos pigibo sa loob ning duwang aldaw Sabado ag Domingo. Bukod man adi organisasyon o grupo usad ading formation para maparani ag mapakasug ang pagtubod sa mahal na Diyos, sabi pa ni Nonato. Ang nasunod na batch niya na prex gigibuhon sa bulan na Nobyembre presenteng taon, kaya welcome kuno ang amin dagdag pa ni Nonato. Sa ultimo tang bareta sa nasyonal, diniyaran ni dating Presidente Agwan House Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo ang mga marites na iya subot nag-iba na sa oposisyon matapos na magkuriyat sa social media ang naritrato niya kaiba dating Vice President Leni Robredo. Paliwanag ni GMA na ading nasabi ng retrato usad na social dinner o panggabihan na inorganisar niya ng mga amigo kaso September 6 sa Alabang, Parañaque. Sigun pa kay GMA, ang pinag-usipan ni Leni amo ana mananangad sa politika sa Kabikulan. Sa parehong simana, nagpost man si Senador Bongo sa kanyang Facebook account ng retrato ni GMA. Kaiba si dating Presidente Rodrigo Duterte. Nakinsari mga ugang, kaiba man adto si Senate President Tito Soto sa usad na meeting na ginibo sa San Juan. Si GMA ago-ararum na koneksyon sa politika sa Camarines Sur. Tayo sa kanyang agina si dating Congressman Dato Arroyo, nagserbi sa 2nd District sa leeg ning siyam na taon. Ana uring-uling niya ng mga taga-Kamsur, kinsisay amilabanan kay Governor Luigi Villafuerte sa Lutsada 2025. Si San Fernando Mayor Fer Mabolo na kaalyado ni Chavit Singson Agni Marcos o si Dato Arroyo na kaalyado man niya na pamilyang Duterte. Mga presko at niperpisikpang mga bareta sa banwaan na buhi. Baretang buhinan!